Azordi, le 26 zin, se lazourne internasional kont abi de drog e trafficking. Atraver 96 pei, ena bann militan ki pe reklam sa zourne la pou fer enn kanpagn ki apel Support Don't Punish, soutenir pa pinir. Soutenir pa pinir, li enn kanpagn kot bann militan pe revandik bann drwa bann dimoun ki itiliz ladrog. Ladrog enn zafer ki toultan ti ena e ki toultan pou existe. E ladrog enn adiksion ki pa tret dan prizon, me dan enn sant medikal. E osi, ena enn diferans ant enn konsomater ek enn trafikan. An 2021, seki nou pe revandike, se ki ladiksion li rekonet kouma enn problem de sante piblik. Nou osi pe demande ki bann program de sibstitision kouma lametadonn, li dispanse dan bann sant de sante e lopital e non pa dan stasion. An trwaziem lie, nou osi pe demande ki sertifika de karakter li revwar pou ki bann dimoun gagn bann loportinite ki aktielman zot pe perdi. Dan kad sa lazourne la, nou invit zot sign enn petision lor nou paz Facebook, Get a Edge. WINZ, se enn lorganizasion pou bann fam ki trouve dan plizier pei e se pou bann fam ki servi servis harm reduction. E zordi dan Moris, nou pe fer le Support Don't Punish, kouma nou kone kanpagn Siporte pa Pinir, nou pe inklir bann fam ladan. Parski nou pe trouve bann sif pe demontre ki ena pli boukou konsomater ki pe et arete par lapolis olie de bann trafikan. Bann sif li bien larz, nou trouve par 11 a 31 poursan bann dimoun ki pe arete pou posesion e konsomasion, konpare a 1 a 8 poursan bann dimoun ki pe kiltive ek pe deal. Donk, bann fam ki itiliz ladrog, zot ena bann spesifisite ki pa forseman respekte a Moris. E par exanp, enn fam ki anvi al lor program de la metadonn, li pou bizin atann ki gagn enn batch de set fam. A se moman la, li pou gagn drwa fer so program. Enn lot lexanp, se bann fam ki ansint, bann fam sou metadonn ki ansint, zot retrouv zot dan bann difikilte apre zot lakousman, parski tre souvan zot konsidere kouma bann mama ki pa kapav get zot bann zanfan, e a se moman la, lalwa, la CDU, pran bann zanfan la avek zot e pa donn zot ledrwa gard zot zanfan. Donk, Soutenir pa Pinir, se enn aksion global pou lit kont sa bann disfonksionnman la e osi milit pou bann drwa bann fam osi.